Ушаковецсем ҫарпа патриотлӑх клубӗ. Вӗсем нумаях пулмасть сумлӑ Победа конкурсра финала тухнӑ. Ҫулсерен ҫак ӑмӑртӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ кашни регион хутшӑнать. Улатӑр шкул ачисем те конкурс пӗтӗмлетӗвне кӗтеҫҫӗ. Коридорта тӗрлӗ ҫулта пухнӑ хӗҫ-пӑшал упранать. Пӳлӗм варринче, чи сумлӑ ҫӗрте, Ҫветтуй Ушаков адмиралӑн турӑшӗ. Шӑпӑрлансем вӗрентӳ класӗнче пистолетпа, автоматпа перессипе экзамен тытаҫҫӗ. Интерактивлӑ тирта ӑсталӑха туптама ҫӑмӑл. Ятарлӑ экран ҫине тӗл пенипе лектереймен самантсене пӑхма пулать. Та ҫивӗч куҫ пулмасан тӗл пеме питӗ йывӑр. Ушаковецсен клубӗ Улатӑрта 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта ҫӳрекен ачасем тинӗс пехотин салтакӗсем шутланаҫҫӗ. Хура берет илес тӗллевлисен Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлине ҫирӗплетмелле. Ҫак клуба Дмитрий Макаров пуҫарса янӑ. Тахҫан вӑл та Рубеж тата Гранит ракетӑсен комплексӗнче хӗсметре тӑнӑ. Клуб ертӳҫи чи малтан Улатӑр чиркӳ шкулӗнче вӗренекенсене тытӑҫу ӗҫне вӗрентнӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫарпа патриотлӑх клубне йӗркелесе янӑ. Паянхи куна ҫар ӗҫне 40 ача вӗренет. Вӗсем хушшинче каччӑсем ҫеҫ мар, харсӑр пикесем те. Каччӑсемпе хӗрсене ал-халлӗн кӗрешме, ретӗн утма вӗрентеҫҫӗ. Ушаковецсем час-часах тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем сахал мар медальсемпе кубоксем ҫӗнсе илнӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.